Pagtulong ti LGU Danglas, babaen ti panangidaulo ni Vice Mayor Attorney Russell Bragas, nagiti pito a barangay iti ili para ti personal a panakaited ti tulong manipod iti gobyerno probinsyal. Sagli magkilo a bagas ken canned goods, tinaited kadagiti 1,436 households, wenno pa kay batugan ti 1,709 families iti ili. Iti barangay Nagaparan tinakarubatan ti distribusyon na isarono ti Danglas, Abakid ken Kabarwan. Idinto itay malem, ti batang ti kaupasan, padangitan, ken pangal Danglas. Dito yung nga nagapo iti provincial government of Abra, yamanan mimot unay, apo, kasapulan talaga unay, dagiti kailian tayo, ti assistance talaga. Very timely talaga dito, actually na-schedule dito yan 2 weeks ago pa. Dito yung distribution, ti assistance from the provincial government of Abra. Aminado ti LGU, gapo ti napaut a napasaran nga habagat, apektado ti pagbiyagan dagiti umili. Adda iti asideg ti waig ti maysa a paset ti taltalunan ni Fernando, gapo ti napasaran atudo, nagaburan ti daga dagiti raep na. Di nabilag ti todo, naggulpi nga nagkwati danom tadanan ngamin ti waig dayay wa. Ket nadanaran. Ket gaputahan mi nga kayat nga mapirdi mo daytay talon. Ket mayat mo matugkalan ti bunobon, tinugkalan mi. Rinaupan mi mo lang binaliwan. Dalat ta diferensyanan ama mata anmet nga husto nga madandanuman tanangato nga rod. Saan ang epekto na, sir? Ke dumakkel met baset nem nakurangan ati panagbagas na no bunga ti kuana. Talo aging gapat abulan ti orayan na, sakbay a makaapit, ken tinaawat na itangal daw, dakkel apakainutan da. Ay ket dakkel ang tulong kanyami dayay. Ta da kamihan kabut nga kumpleto ti kuwa. Taraon mi. Iso nga dakkel nga tulong kanyami daytoy itit ke maited da ket may siya nga one way kasjay. Iti sidong ti assistance to indigent families, food assistance and rice distribution project ti gobyerno probinsyal na ipaay ti tulong iti ili, gubway ti epekto ti naglabas nga habagat. Kalaksidan ti daytoy, babaen iti inisyatibo ni Mayor Esther Bernos, imunan ang nagiwaras ti LGU ti food packs, ken nasarunwan metlaing ti food packs, manipod DSWD. Manamnamamit ang maisaruno ang maidanon kadagiti umili ti rice subsidy. Well, nadapay lang dito yung rice assistance mit lang ang agapo iti LGSF fund, LGSF adapay lang dito ket na pagkasyami dito yung maiwaras kadagiti interong household, all households. Ket nang rugi dito yung first batch nga naiwaras mi idi June di dito nga tawen. Ket dapat naka-schedule tatta dito nga week nga the last week pa actually kumati pa nagiwaras mi man ti second batch ngem nagaport dito yung nakaaro unay nga tutudon na ket narisgo mo unay ti agi-conduct ti casting activity so nga schedule mi para next week. Ayuda man amakuna, dakkel man wenno basit ti maitulong na, mangipakitamet daytoy nga iti tunggal didigra at dati gobyerno ang nakasagana amang ted tulong kadakwada. Jessica Boreta, Balitang Solid North.